Nì mise fuaim agus feumaidh tusa tomhas dè an t-eun a bhios a' dèanamh an fhuaim. Ceart? Quack, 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 quack. Ah, tha sin furasta. Bidh tunnag a' dol quack, quack. Bidh! Seo fear eile. Cuckoo, cuckoo. Bidh cuthag a' dol cuckoo. Bidh! Nis. Co-co-ca! Co-co-ca! Tha mi a' smaoineachadh gum bi cearc a' dol co-co-càg. Bidh! Agus seo am fear mu dheireadh. Twit twoo, twit twoo. Bidh cailleach-oidhche a' dol twit twoo. Bidh! 'S math a rinn thu. Seall, tha eun a' neadachadh anns a' chraoibh ud. Tha, 's e gocan gorm a tha sin. Bidh cuid dhiubh a' fuireach ann an craobhan, ach an robh fios agad nach bi a h-uile eun a' fuireach ann an craobh? Càit am bi iad a' fuireach ma-thà? Bidh cuid, mar a' churraiceag seo, a' fuireach is a' neadachadh air an talamh. Air an talamh? Air an talamh. Agus bidh cuid eile, mar bhuthaidean, a' fuireach is a' neadachadh ann an toll san talamh. Wow, coltach ri coineanach. Tha sin ceart. Agus bidh cuid dhiubh eile, mar guga, a' fuireach suas gu h-àrd air creagan. Wow, inntinneach. CBeebies.